fanten ar stivel, fanten ar sozon a fanten ar chas. E mo an ter fanten va rib deo, rivier Montroulas. Gant se, ket lec'h er a vesson evit dige mer divel fenegat, pe divel keinegat. Im plijet a vije ar fanten yo, ar pors, evit pourvezi ar bigi, hag ar eur enno. eno. Ouspen ar fanten e oa eulen, e kishant fanten ar chas. a glei da antrever par quatzero. war e an dachen breves. Anved e duet varen tres er blavez triverkan pevara pevarugan. Alias ez eus bet gret ur er meskaj etre fenten ar sauzon a fenten stivel. Stag e fenten ar sauzon ouz istor mojenel montroulas. Da bevar a viz gouerezh pemze daou e oa prezet ker vontroulezh gant ar soazhon. Roer peseiz kanda ne, meou, a chomaz da gouzkat e-kwad ar stivel, hag a zo roer kant kamet diouz ker vontroulezh, lerm a-vouent bet dispennet gant, gant o troulaval. Gant o gwad, e-teu a dour ar finte, da vee ar ru. Finten ar soazhon, Avec red diuti, irioande, roas, et mes gens cambri, et bar voyage dans le Finistère, et blaves seitekan, pemzekapévarugan. Et barz lèd nous montroules, Ioande et kaver di sourdet, guironelet palvezek, tu ordinal, a tu segi quarezet difel ke neget bihan. Kristen eget, prevet, maligornet dour, larvenet emprevanet berbat, pere no dozu er. Kavout ar er, plant ie dreistol, raden, amon. Kred ave war oz ro gant servichou ar gomun, agon ar gevrediges breiz veo. Anavezit gweloc lenu a al deus montrules. E pen ar u, stret Santes Marta, e fantan al e ban el hag e skalierou Sant Augustin. Kan a al a vize gret er porz ie, e pen kenta a nugen vet kant vet. savet e trivarkant pevar a pevar an douge dour gous e horn butun ganti en ibek. Tres fantan ar stivel hag ar giben a wastag outi e blavez triverkan rwezekapev arugan.